ពលណាគុណណាណាហើយចរានពលលោកចារគណៈកម្មការបងប្អូនញាតិញោមទាំងអស់បានជើញមកនៅក្នុងថ្ងៃនេះថ្ងៃបោសុទ្ធសិលញោមណាបានញាតិញោមច្រើនផងចាំបើខែក្តៅទៅញាតិញោមច្រើនញ៉ឹងច្រើនញ៉ឹងហ្នឹងអាចច្រើនញ៉ឹងជួនកាលតាមថ្ងៃតាមថ្ងៃអូដល់កាល10ជាងហ្នឹងណាដល់ថ្ងៃបន្តិចទៅមិនតិចជាង40មិនតិចជាង40អ្នកទេចម្រុះហ្នឹងបាន57ចម្រុះអូ57បបបាន43អូបាសកា43ហើយហើយញាតិញោមប្រុសតាអត់ទេចុះតែអត់មាន gender សោះនេះញាតិញោមណាអឺញាតិញោមធ្លាប់បានស្ដាប់តាម Facebook ឬក៏ YouTube ខ្លះដែរញោមអូចាំងបងអឺឃើញពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុង Facebook ហ្នឹងវាមានប្រាប់ថាអ្នកស្រុកណាខ្លះមើលអញ្ចឹងហ្នឹងញាតិញោមណាហើយក៏ក្នុងហ្នឹងក៏មាននៅអូស្ត្រាលីហ្នឹងឃើញមើលឃើញ share អីខមមិនអីច្រើនដែរបងហើយសប្បាយចិត្តតែនេះមកអូស្ត្រាលីលើកទី1នេះញាតិញោមហើយមកមកឆ្កែហិតអីផងមកបានចេញវិបលៀនមកអីខ្លាចយើងយកអីមកញាតិញោមមានតែសភៅមានតែអីមានអីយកមកបងអឹមបានមកឃើញញាតិញោមនៅស្រុកនេះត្បិតថាឆ្ងាយពីស្រុកទេសអីមកក៏នៅតែស្រឡាញ់ពុទ្ធសាសនាញោមណាអនៅតែមកវត្តមកវាធ្វើបុណ្យកុសលហើយបានមានបុណ្យពីមុនមកបានមករស់នៅកន្លែងសំគួរណាញោមអឺមានការយកចិត្តទុកដាក់ពីរដ្ឋហើយមានបច្ច័យ4លុយកាក់ហ្នឹងក៏ល្មមសម្រាប់រស់ឈឺជាអីមិនអីទេញាតិញោមឯស្រុកនេះហ៎មិនភ័យទេញោមអត់ភ័យទេអូអាត្មាឈឺនៅស្រុកអាត្មានោះភ័យញោមអឺបើគិតនៅក្នុងធម៌វិញនិយាយពីរឿងបច្ច័យ4វានៅរឿងគិលានភេសជ្ជៈថ្នាំកែរោគប្រព័ន្ធរក្សាសុខភាពនឹងមិនទាន់បានល្អប៉ុន្តែចាត់ទុកថាជាឱកាសមួយសម្រាប់ញាតិញោមបានប្រឹងប្រែងសាងសេចក្តីល្អគុណធម៌បន្ថែមទៀតញាតិញោមធ្លាប់ស្ដាប់ប្រសងស្វាធ្យាយមង្គលសូត្រទាំងអស់គ្នាមានមង្គលមួយនោះលោកហៅថាបដិរូបប្រទេសវាសាវការរស់នៅក្នុងប្រទេសដ៏សមគួរជាមង្គលដ៏ឧត្តមអាត្មាលើកខ្លីញាតិញោមប្រទេសដ៏សមគួរហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាមានអាហារជាទីសបាយអាហារសបាយញាតិញោមមាននៅនេះមិនខ្វះបាយទឹកហូបទេញាតិញោមហ៎អាត្មាមកអំសំមិញនៅវត្តធម្មស្ថានណាអីសានមានជ័យយោញាតិញោមយកចង្ហាន់មកពោពាសនឹកដល់ស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងមិនសូវជាខ្វះទេមួយទៀតអាវាសជាទីសបាយមិនខ្វះផ្ទះនៅណាញាតិញោមណាកុំឲ្យតែចូលកាស៊ីណូញឹកពេកញោមហ៎មិនអីនៅនេះគេឲ្យលេងណាញាតិញោមហ៎គេឲ្យណងាយបើមានផ្ទះសបាយនៅទៅអានឹងយើងបានសក់មួយលោកហៅអាវាសសសបាយមួយទៀតហៅបុគ្គលសបាយមនុស្សដែលនៅកន្លែងហ្នឹងមិនដូចថាចេះគោរពចេះស្រឡាញ់ចេះរាប់អានគ្នាទៅវិញទៅមកនៅស្រុកនេះគេគោរពសិទ្ធយើងដែរញាតិញោមណាគេមិនមែនចេះតែជេរវាយតប់យើងតាមចិត្តណាញាតិញោមហ៎អត់ទេហ្នឹងហើយអានឹងបុគ្គលជាទីសបាយមានមនុស្សល្អនៅក្បែរដល់មួយទៀតចុងក្រោយដែលល្អដែរកន្លែងរស់នៅសំគួរគឺធម៌មសบายមានធម៌មានធម៌មកដល់ឯងញាតិញោមស្រុកយើងនេះមានទេសម្បូរហ៎ញោមមើលតាមណាញោមគប់សពតាម Facebook តាមណាទៀតតាម YouTube ដល់យូយូ
bảo thò sđap yu yu tứ thò sđap dương vên nhân nhung và chân chia mưu lực thán sẽ mẹp dương bàn ọc rùm phơi chật nên su tham mà đo sọc đi hết chê bà bạ chật ấm nhân nhung ý được trời lư mới nhân nhung bà bạ nức sọc mai bà thầm áp bì khai cho chân nằm muốn tơ ẩm rịch chứ nhìn nhôm hay tứ tự đo tứ nẹ khlát liếp thầm nằm buôn phẻm chân nằm ấy nhìn nhôm thầm nằm xài xát á nhôm á hãy chế tình nức cơ nhế tự đo nóng bà thật khoa lôi chài đó còn bà chân đôi mình xây chỉ khoa mà này bất nó ta miên rương bà bà chân mẹ nó nhìn nhôm đó miên rương ấy khá nôm ơi bà bà chân ấy nhìn nhôm không khu xa hướng đây bà phun con trai ấy chẳng ấy nhôm á nâng ngài nhôm khách cô nó vẫn đá khâu hồi khách đây nó vẫn đá từ hồ nẹ nà thầm mây nha ngài rồi bà nên nói nhôm đó bà bị ngày môn nước mát nơi sọc mái nó chè nực khơi nhôm sầy mình nẹ nó quát còn mà đó phải cúm ta bỏng cái cái nát biết chua thải ta chua đường ấy ta lên lẹt ní ở nhện nhộm hay lên lẹt ní tức còn miền bị bạt chẳng tới còn tha còn khơi bông ôn của xa mà bỏ còn nó liệp nằm mà nằm sài sát á nhện nhộm mắt nằm kinh lũi còn tha còn trong liệp về còn trong phật xèm đòn họ bị thịp xê là bị định lụa phật xé bắt ra phật xé tức định lụa đấy nhận nhóm định lụa đấy là nẹ cực khó nâng cực thà phật phật xé tức là bây ấy định lụa mà nế bắt ra định lụa đấy mẹ nhớ nhận nhóm đó bắt định lụa đập bị ngược hai hướng đọc chanh hai nấy nhận nhóm nở đã có thằng ngược lãng thinh thun minh mang dạp chiêng àm toàn phật thiệt chẳng còn chạp đàm lư cái thà sạp thò tới định lụa chẳng còn một sạp thòi định lụa mà đò chẳng đâu còn sạp thò tới còn định lụa mền hay đọc về sạp tới về mày chứ nhìn nhóm sạp tới vừa lấy vừa chạp cạn bành nhá vừa vừa tức còn riêng lè còn riêng cặp còn riêng lên sơ smok smang còn riêng lên sơ bạ chặt đó hơi vừa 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 tức còn thu bà ấy có thu bói quật màu quát phải cùng ọ côn ọ côn thò chẳng bàn mà trên đất khơi thà và thò nắng chia một lục đò từ chẹ rồi bỏ chặt chẳng tới phù dương tầng ọt nía bờ chư cái từ nái nhận nhóm chư cái từ bẹt đò chư chất từ nà với nhận nhóm ô từ vọt chập bàn luộc bằng scroll mà đây chư chư cái từ rô pet đã chư chết từ rô ấy nhận nhôm từ rô ấy chữ từ rô thua là ngay thua nắng chui sầm ral mà nu nắng cùng ao miên à xích đây tục nắng cao mau bị ấy nhận nhôm bị chấn cả bị chật chật ấy nhôm chật mạch đấy chất lộp luôn à có sao khăn cái cá tục ấy cả chân này anh cái cá tục ấy nhận nhúng cả đai cá tục ấy cả thuộc đai khởi ấy nhận nhúng rồi là nghe mình cua na ao lùi việc chơi sao mình cua ba một là bò năng sao mình cua lừa cô nói việc sao nhẹ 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 là ngài bắt nạt hỏi nữ như nhóm hỏi nữ hỏi thấy đại tới ban ấy từ lọc mà vui nhé ở đề chân ban được con ông thố luộc mình ao ru nơi con ông ở tây tạ ca lên nhận nhóm đó hay nhận nhóm phía chờ nâng cho chất spie xin pin xin bốn á rương đại còn lòng hù mà hỏi nâng chết ta mình cua hình chân so mình xòm xò mẹ nó nhôm đó là ngay hay đó là bê mình cua xò mình xòm xò tới vì cà tục vì nãy nhận nhôm vì cà tục vì nãy
cả tục luôn ai mẹn tha ôm plech xây xây tầng ọt tê và còn là tha vô chỉ mê riêng bân cùng áo spie ná nhôm ná nè ngài cùng áo tên tai nực đi đai khối bật tuộc luôn ai bật tuộc nẹ đi bật tuộc nẹ đu trong khối tức bán tạc bán tạc ấy nhìn nhôm bán tạc ấy bán tạc cả tục nâng ai nâng ai anh nâng mà chùm nói tờ nó không phát tiền ra tựa số nó có bọn xâm đáy nên mình ảo bọn mình ảo ở lo hả lấy ấy rương đại biểu hù thử hào ấy tê bà nâng bảo ai nức nức hướng ấy với nhận nhóm nức hướng ấy với bảo ai nức nức hướng bọn với mình ấy nhận nhóm đó là ngay dục lại bình chọn nức với bảo chi bọn với nhận nhóm thế mà nức hơi như rương bà bà tê Việt Nam bây giờ tê xã nơi ấy có Sri Lanka nó về luộc chất sụt cốt sau đi vùng cốt nâng luộc ao ấy à mát đặt nhìn chúng thọp sẽ đáp hưởng nâng á nhìn chúng thọp sẽ đáp ấy đặt lực kề mũi sành tê mật hàng đàm pú mật hàng chạy đầy hãy chi à mát mơ à mát tăng bì dương sau riêng máu miền bán thượng bồn này khá à mát bạc máu bọn bán đam đam bồ bọn bán thuê chạy đầy bọn bán đạp bát và xong rồi ngày đó là bên an chi bồn á nhận nhóm á nhận nhóm sắp thường chi bồn á nhận nhóm sẽ đạch cái miền rì chỉ cách cái miền lấy khá nhận nhóm á thường chi nâng tục hãy đọc bê luộc sẽ bái chặt bê mũi bê luộc bạc tốp ruột chô không bầy miền xe muối miền à mát muối miền luộc mùi và để chia mà ong miền bài mà cái chọc đó bê luộc pra ở à mát bài anh chạy bái bài anh chạy chịu buồn chùm này miền miền mắn nè mấy nhận nhau miền mắn nè miền bầy miền ấy khác mấy miền ấy khác xe muối à mát muối sẽ đạch mà ong vẫn đọc bê luộc ở bài anh chạy bái bài anh chạy chia mán mấy nhận nhau buồn hay hay mà chậm này tiết giờ thưa ấy nhổ tục ấy xé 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 bay nó ngay mấy nhện nhổ anh nghe à mát xua thật bỏng bay chạy buồn thưa ấy dương miên tại bay nhẹ nằng thả tê dương nơi viếng thọp tại thưa tiên môn đường sau ấy nương thưa tiên săn bơi bơi mình thưa tê dương sau chỗ lê ui bỏng ấy không phải vậy miên miên miền bờ sông nam ở tận tua chân hán thọ thế riêng muôn lúa tục ở dương nè muôn bài ta chạy bài nó buồn chậm này tới ở tới bờ đi chia lược đại bờ nòng lãng thà bờ ong ong na cuồng nước nông prey nước muôn một tận tua chân hán cả na nè prey hà hán lục cuồng nông prey lục miền rừng đấy nhen nhôm á lục lử màu mền ô bờ đi chia nông sập bài chặt đà lai anh châu nông prey của bạn thượng bồn này bạn đã bạt nâng tức lúc muốn vô bài nâng từ bực kiên bọn cục mát buôn phèm hỏi ơn nó không prey nâng nhận nhau mà đọc bê là à mát an đòm chi bọn thầm nâng thay hơi bàn năng bán à dù sợ bài chất à bọn nâng bạt bọn chớ nâng sợ bài chất à thư chết đấy sợ bài chất ạch mà nâng thư tiền và đòn nâng á nó nhau mà chẳng bạn bọn tui bọn thống nâng ná nhận nhau bọn tui bọn thống nó nóng chất sẽ bài chờ đi đi chơi đẹp là thưa bọn hói của nức đấy nức ú bạn bọn nóng sẽ bài chất đấy sẽ lập bấp tư dự tiêu bọt bạch tư nâng à đòi xa chất chơi đẹp là nơi khó nông phê chất sạp nâng chắc mà nhìn nhóm nơi sọc mai dưỡng phê mà nụ chư chất sạp cái đại cái nơi chuộp luôn đấy nhìn nhóm đại cái bọt bọt đạn nơi tình nào khác nhìn nhóm nơi ba tùm nế nơi nơi lười chiang nơi khẳng khang đến nó mới nhận nhôm đó ngày hai kim hai bên nào mà nhận nhôm muôn sang màu số thô chẳng tới nó nhôm đó là ngày đâm bay ấy nhận nhôm thôi chẳng đâm bay ấy đâm bay ơi mình nữ nâng miền chật nực hưởng lò nó nhận nhôm đó ấy vậy bỏ sọt sọt vậy hưởng ngọt nà nó với nhau nhau bên này chim hiệp chun nhận nhôm đây hướng mũi chắc bạn chỉ vậy hướng đừng hay miền sẽ thay pi nẹt lúc mình nẹt miền mía xài sập cào mình nẹt tiết miền mía hạ sàm sập cào hay sẽ máy bị đám vợ miền từ nia kia vô từ đã nãy nhận nhôm miền mía chớn khai chào phán kia vô từ nãy nhận nhôm đằng ấy
giờ tự cọp nơi con nông nơi mọt stứng đọc bê ngọp với miền phép muôn đó nhận nhóm thang thử ngọp ngay này khổ ngọp ngay nó miền phép ấy à thế đó là bê slap ư anh lịch lịch hướng mi anh cọp nơi mọt stứng ở toàn phép bà nà linh đó là bê muôn đạch cho nó khơi mi tới nà nhận nhóm tới nà tự cao chìm mi cả chị ấy nhận nhóm cả chị ấy muối cá chi cả đảo nó nhóm thóp đạp dần nè muối tới cá chi cả đảo rốn thưa rốn nó lại mi nó để xa mi muối cá chi pu nè nằng từ chẳng á nhận nhóm á chẳng ban là được không thua nó lúc ao bị giặt bị dạy nó phê môn nằng slap nằng bởi nó không thua lúc hai tham mẹ là na son lại chịu hoàn chặt môn nằng slap nó sầm khăn tham ái chết tập đam nó sọc mai nó phèp tha bơ sờ lạnh mai sờ lạnh ở bên mai chư khăng chỉ ta chỉ đôn chư khăng công nom kia từ dùng ta từ dùng tới về là mạch nhận nhóm từ dùng cái bài quạt tới là mạch giới nhận nhóm nè quạt à rắm quạt nè về là mạch nhận nhóm chặt quạt nữa vừa vừa vía á ôi con ai ơi cha ai cả mót cài chỉnh chọn là ngay nhận nhóm tham ái chơi đam ta bơ tha sờ lạnh mai sờ lạnh ở nát tụm bàn đấy từ nãy nhận nhóm rốt tự dùng này bắt đây hãy hướng hướng đến chung các con trai khác ắt đắng chơi tham mau bằng hai anh thao ôi sờ lạnh mai na sờ lạnh ơi na mà dùng mà sẽ nắng no mai no mà ở lẹ nó rụt lẹ prai đấy nãy nhận nhôm nát nhận nhôm miền con miền trai ấy đam mền phát đam ấy thế còn là phèp phèp khi chẳng cái nãy nhận nhôm á ở khi này bạn đắng phụ khi này ắt đắng mền nãy nhôm nát chưa chẳng cái nhận nhôm khi này ắt đắng đắng ngày ta lọp màu vĩnh nè mà lấy cụm áo thức đọc kịch hướng ngọp nâng phía cho nhau mày ta chỉ vật đề xâm khăn nâng dương nâng phía đề dương ru riêng miên chỉ vật nâng dương triêm riệp chòm chất cụm nứt ấy bàn sạp bài ấy bàn lọ ấy bàn ru riêng ấy bàn sọc sài cụm mua mà ấy phía cháy nhận nhôm đó nâng ai riêng bùm môl rương lo rương bon rương cơ sao mà đặt nông khu khá ba dương ấy nó nhôm đó thầm ái chìa thạc khu khá ba dương mẹn chì ấy ghế nhận nhôm mẹn chì ấy mẹn chì thông xùm ràm đi ấy bình dưỡng chết ta bùm môl là hướng khó khó nâng máu mẹn ấy nhôm đó bà mơ nẹ đột tấy của mơ nông ấy nhận nhôm của mơ ấy nông phơi khó nông phơi là o che lược tật chất che ao tầm lại che ôp o sato cùng ấy nhận nhục tùy tới cùng ấy cùng chớ rõ chân này nâng ngay cùng chia ni cùng gì tôi bằng áp bận to bằng áp khi đập bay lược tầm cao luôn ai nhớ nhôm đó nâng ngay nẹt lá nâng cổ khơi kia miên kia bán nó má đấy nhân nhiều mày ối ảnh score lại mình nâng á biển chơi biển châu anh chăng tới bình tôi bằng áp bình to bằng áp kia ở kia tiệp ở kia thầu màu nè tham áp đi đám nó có tài chăng nó nhìn giống cà phê rồi không mấy bu không mấy chân này anh ghê đấy đó quên đó chân này anh khơi kia bán đôi thà ấy xong tôi mền địch mền vợ ăn ấy vợ ăn máu khơi thì cánh bị bà cái thì sna chiềng nhú máu muốn bón ăn nâng chiềng bà ba na bà chạy muốn có ăn nâng bà trắng trên này nữa ấy từ bón máu có ăn nâng bà chạy muốn có ăn nâng hay dướng mình nó bài nó kriem chẳng đó ở miền Nam mưa khơi thì chất chặt dướng đi thề dùm toàn màn ọc rùm lò nó cả đấy nhìn nhóm cả đấy cả chân này chân thư mấy chết đầm bấy chân này hả chất chân này nè chập đà ấm ý bọn kì miền nó mẹ nên nhìn nhóm nó ú kì phần hiển ú kì chlát ú kì bà kè tê xa ná dương tự ai bà ốp ô xa tô xa xa bọn bọn miền mẹn chlát mẹn tên mình mấy cúp bát bài mà chàn kìa đấy nhìn nhóm khô màu khá khô màu bất là nâng thở ca ấy đầm bay chân nhẹ chặt cầm nành nâng bán nhẹ nhõm chân nhẹ chặt chân này nâng bán nhẹ nhõm
hạt ta nhận nhôm đó mẹ nè hạt hạt hơi hạt là hô chăng tư chun cá nó chất nó vừa mua không mạnh mình ban anh làm mau vậy mà phần là từ đó được thay dừng hạt bột lột đóm á rồi nè chặt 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 này nó á thứ từ ôp ô xà tô chân tư thử từ rồi nè biết à nữa bây bây giờ này tới bàn ấy mọi giường ở nhé nhiều bàn nè bàn này ghế bàn bàm bàn mua mau bàn đau hở cho nó sau kia mà nó nhôm nữa là ngày thấy chỉ pui nom ao ăn miên du ăn miên sải tê mà nữ nâng thứ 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 mê cái cá đặt miên nhôm nữ chừng này thứ mê cái cá đấy thứ mê cái mày cá chừng này là con trai ấy nó nhớ nhôm đó chắc bàn Paul vị ba này cá chừng này mui từ mục từ khỏi cứ thác miên du miên sải kê tê đa từ chừng này cái sọc cục nè là cái ao thứ mê nó nhôm đó là ngày anh nắng mui anh nắng mê rôm nom ấy cá tục ăn nhớ nhôm cá tục ấy mơ miệng sẽ khát tiết nó mà cả tục cái nhận nhau mà sà lanh huồng hài ý sà lanh ná cái sà lanh cái sà bài trong ngõ chúng ta sà lanh nó mà cả tục mấy nhóm sà lanh kháng cả tục kháng ấy nhóm đó là ngay mấy tới sà lanh ấy đi nó mà cả tục kháng nó ưu tì hò mới nhóm bê cái bót chất ồ nhóm vậy định mềm tèn nhá nè chẳng ai nhận nhôm dây thì lấy mới mềm mềm cầu ấy mới nhôm mày mơ mơ ai ai nhôm dây thì mới đã ai dây mới che sẽ đáp về tha tha sờ lạnh phe đi xóa mấy mũi ngày một lần mà màu nắng chuột nhôm say mình nhé nhôm nắng quạt men côn pro mình nhé ai dùng phay phèm hay chưa chất tật tuột ba lề ấy mình đá liền ấy đá liền ấy đây đá thế đọt về tuột tới về hot đọt hot màu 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 ấy cái nhìn vô màu hồ ấy màu hồ tắc màu hồ tắc đọt về phật ư tới lên mai dưới hai ấy cái nhìn vô là ngay hai ấy u tắc á ăn miên bán tới về toàn ấy nhìn vô slap nâng nâng mỏ nâng mai thả pina này cả tục kháng nhìn vô pina mà đại dùng bài chia buôn khai á nhớ mau chua và tham ăn nâng nư sẽ lời chân tư nâng cả tục nâng đòi xài nhớ nhớ đòi xài mà sờ lạnh kháng bờ thà bán phía bà tới với mình sờ mày chứ nhớ nhớ mình sờ mày chứ mình sờ cả tục kháng ấy mà nói nhớ nhớ mình đó phần đọc bây là ọt xó hả mỏng từ từ vô không mau bị pèt mau vinh mỏ nó anh bên bàn mưa lấy mảnh tí chứ ấy chẳng còn cả tục pì tới kia nò mà chuột chẳng tới hay thà chứ thà nhổ mới bờ nực cồn khắng á bờ miền lưới á thưa bản nà lại mũi đặt cho mua cồn nó hơi ở từ cửa sọ đào cồn chẳng á nhổ má pì nà nực đào cồn ú anh bàn thưa bản nà lại mũi ú anh bàn thưa pleasure mặc sai đặt cho mua cồn chẳng á na thà má miền mật phe thà má mũi tua liền cho mũi khỉ màu nồng pính cọc sọ huyết từ mũi tấn đang mũi tấn về là mày chơi nhện nhộm sạc sọ từ mà rồi mà đại nội dung mô dung có tháng bữa đăng tài dụ clay chẳng ai mà bùa hiu ai toàn ngoài với bàn thả đó nghe nhện à bên muốn nó à thả đi bà tham gia trình dây tới quạt vừa tu đã nó không bằng nà lại mũi đã mua quạt đã mua cồn chẳng ai nói nhận nhau má chắc bạn nó không thôn lắm lục ao dương vừa tệ thể nà nụ một tiếng nữa đang bay lục à ca sau đài nó nghe nhận nhau sau đài tới bàn ấy ắt tết nhận nhau mà này dễ bàn ấy đào bà dùng tới bàn ấy đào nè slap ắt nhận nhau dùng tới ắt tới bàn ấy dương bàn dương cả tục chẳng đang bay chùm nuốt cá dùng sao ăn bị giàu nó lúc ấy phơi một phơi là o ấy mua thừa đi thừa nuốt nực đỏ cố nực đỏ lấy nhận nhóm nực đỏ làm phơi là o để dưỡng bán phơi đang tay chùm nuốt hết nhận nhóm rồi lấy chắc chùm nuốt hết tệ cái nào nuốt bật tiếng nó cứ phơi ao à rầm là o chùm nuốt đôi cá sau sẽ đại từ tê ăn bị giàu chẳng tay nhưng mà nó miên tê đã mau mạnh được ai đó mong đọc là rồi chết đập mũi các bạn này
chăng chứ bởi sân chỉ nhận nhôm miền sầm nu ấy vĩnh ai xạ su ấy chăng vĩnh khá tân đã nhận nhôm đó là ngày cùng ỏi tham à mình để ai bị tơ bồ vô nhận nhôm rốt chào là hay chăng tờ lọp mà vĩnh nhận nhôm mánh còn miền xa tham mấy ấy cái nó mày cà tục mấy nhận nhôm tại ghế sờ lạnh cà sờ lạnh kháng cà tục có khăng đài bờ ưu thì hỏi thay nhận nhôm miền tù sắp lọ phật lê ấy cái hoàng ngày nhận nhôm mà lọ phật lê hoàng ngày iPhone ấy chứ nhận nhôm mà iPhone 10 nọ nhận nhôm hay nâng à Nokia cái cha mùi hay chờ lắm lẽ bay cru thằng pi tới nhôm đài ở nhà chiếng nhận nhôm đài iPhone 10 chiếng hay đấy bạn đài ở nâng chiếng nhận nhôm à nó thay chiếng ý thay mấy people lão xử lý ấy nhớ nhớ mấy ồ bò nè ngay ấy nấu kia tầm phay lá đó nhớ nè ngay ý chứ còn là tờ lọc mà với xua thay dương ai lẹ bong bàn nớ nhìn nhô mà ca chụp chụp bẹ lụp hẹ nớ ôi nớ tầng o tạc nìa nớ nhìn đó nè ngay à thma nớ thọp bạch computer mà đó ca túc lại ta đâu mà nó plek nó tới nà tới bắt nó sờ la bắt tới hay ai cả xa mê riên ấy nên đừng từng ó cả tụ cái nhìn giống cả tụ ấy ê cả đây ta vẫn còn là thả và bắt có bắt tới bị chà nà chẳng từ chẳng bờ chẳng mang press mà sắm put đó bọn sầm đáy ao từng ó khi là từng bị khâu nấy ba sọ ba sĩ cà thả cùng ao miên sĩ cái đấy pro thầm mát hãy bọn em chả nát ngọt nét thần nè dưỡng á miền cà chắc chỉ thóm thầm mặt đá chứ chỉ thóm mặt đá slap chỉ thóm mặt đá hay nâng miền ấy kia mùi tiết dịt nhũng bọt prà nè hãy bởi dưỡng mình bị chả ra nát tế đọc bê bọt prà tới vì là mạch tới nhịt nhũng vì là mạch tử cà tục lắng mẹn tên mẹn cà tục tịch tuổi thế thầm mát lựa rương khổ xa anh thấy chá anh nhận nhôm chịu thì hỏi chạy sẽ đánh bong cho đồn mua ở thăm má nhận nhôm nơi ấy mình đồ kì rì nhận nhôm nó thọp sẽ đáp hướng nâng này thọp ấy nhôm em à đây à dũ sai sắp phải em sai sắp một mũi cũng chá miền trầm ca của su miền phát tia sầm nạ đặc ấy ván tôi lụa sọc dùn ngày mũi chỉ làm tôi mũi áo lôi mà bề tôi chua cầm mà có đặc lược ấy ván ấy nhau má ăn miếng tia sầm nặng đê chứ đê này nãy nhìn nhóm đê này nãy đê nồng làn lại cho lui dục láng thở thương mấy nhìn nhóm chả sao hết một bữa lấy có chọn nó ngồi chết mà họ ăn hiên phải che mà xinh nè lại ấy nhìn nhóm lại ấy lại áo xăng ngày hai cầm mà cô cứ lược túc túc tắc mà giúp chân tới lượt ấy vặn á hay khuôn ấy cho tự đi lâm láng cam mà có chìa chóng chìa vái ánh du má mà khơi chanh bi lan sao mà ông phải ăn mong bùm mùi một bà lấy đó là tơ mương nông làn tới mà chứ nhiều rừng chắc năng tơ hay áo lùi mà bề năng tất nó nhộm là ngay mấy nhìn nhộm đang mấy bạn slap ấy mà đấy khoái mà đấy phải oxygen nè khá nông năng bây giờ lùi ra mà bề năng tơ bàn đấy nhìn nhộm ẩn ẩn à dụ xài chiêng nó ngục bông ngục pin nhảy nhìn nhổm pin nhảy pin miên chỉ pin chẳng miên chẳng bàn á mẹ nói nhìn nhổm nữa miên xong bôn xong có so lấy bàn khai nữa mà đấy à, miên nó phân là tích tui nó mẹ nói nhổm đó là ngay à thầm á sợ bãi chất hoặc ngay nó khơi nó sọc mai nó mà nó quay cả đá hay nó khuyên mấy chết đập thổ nhìn nhổm hay tăng chú các mấy túi túi ở dụ đọc cho nam chiêng ấy xong mai từ vọt từ chuộc luộc kỳ thọp sẽ đập thôi mà sẽ bài chật ô bị đá nghĩ ô co màu vọt thế nhìn nhôm á bờ ô bờ màu nó còn màu tập pê ná nhìn nhôm màu pê ná chùm pê chùm ban mà đong trời cho nam mà đong ấy chẳng tư ơi ơi màu vọt đòi chật chỉ đẹp là nắng mình tề và lấy khơi màu trở nhìn nhôm mở khơi bạn là phía trở tập pi cái miền tục ấy đây đi bạn nó có lọ mà dạng đấy là pi đài
គេគិតថាពធរនឹងអាចជួយសម្រាលសេចក្តីទុកក្នុងជីវិតនឹងបានអញ្ចឹងបានយើងត្រូវមានការពិចារណានឹងឲ្យបានរឿយរឿយអញ្ចឹងទៅដើម្បីកុំឲ្យមានសេចក្តីប្រមាថក្នុងជីវិតថាបើស្រឡាញ់ក៏ស្រឡាញ់ចាស់ណាញាតិញោមណោះលះបានហើយញាតិញោមលះបានព្រះអរហន្តអស់ហើយញាតិញោមណោះនឹងហើយប៉ុន្តែក៏ត្រូវតែពិចារណាកុំឲ្យអត់បានពិចារណាសោះដល់ពេលព្រាត់ប្រាសនឹងមកដល់ទុកខ្លាំងមែនតើអាត្មាមានញោមស្រីម្នាក់ឈឺឈឺមែនតើឈឺ4 5ឆ្នាំ3 4ឆ្នាំមុននោះឈឺមែនតើញាតិញោមរៀនធម៌ចេះដឹងតែរឿងអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាដឹងតែគុណចាស់ដល់ពេលម៉ែញោមឈឺខ្លាំងភ័យណាស់ចង់រោមស្រួលតែតាញោមដល់ពេលគាត់ឈឺពេកទៅមិនដឹងធ្វើម៉េចដឹកគាត់មកពេទ្យនឹងដឹកទាំងដូចថាដឹកទៅអស់ចិត្តមែនណាប៉ុន្តែមកទៅចេះតែប្រឹងតស៊ូជាមួយគាត់ឈ្នះដែរឥឡូវដើមពីខ្មោចវិញបានខ្លះហើយញោមគាត់បានរស់ឡើងវិញទៅប៉ុន្តែដល់ពីនឹងមកចាប់ផ្ដើមពិចារណាថាយើងអាចនៅជាមួយគាត់រហូតបានទេញាតិញោមបានទេអត់ទេអញ្ចឹងធ្វើម៉េចទៅអញ្ចឹងធៀមរៀនរៀបចំចិត្តគំនិតឲ្យហើយបើមិនអញ្ចឹងទេយ៉ាងម៉េចទៅញាតិញោមបើមិនអញ្ចឹងហ៎ដល់មិនអញ្ចឹងទេដល់ពេលគាត់ព្រាត់ទៅកើតទុកកើតទុកកើតទុកមែនតែនពីអីថ្ងៃថ្ងៃហ្នឹងចេញតែធัวរឿងតែអញ្ចឹងសោះណាញាតិញោមហើយញាតិញោមបានសង្វេគខ្លះណាញាតិញោមណាគ្រួសារធ្វើការងារ Save the Children Cambodia អីទេនៅក្នុងមិនអង្គការញោមសេដានេះទេអង្គការនៅអីស្រុកខ្មែរណោះអឺអលែងបើកឡាននាំបុគ្គលិកអង្គការហ្នឹងទៅកពតគុនចាស់ហើយមកវិញវាមិនដឹងល្មិចឯងនឹងអង្គុយកាប៊ីននោះទេហើយមិនដឹងល្មិចសុំគេមកអង្គុយអាកដាលកៅអីនេះវិញដល់បុកទៅចំអាកដាលហ្នឹងញាតិយោមើលថាដល់ប្តីស្លាប់ពីណាអ្នកកើតទុកញាតិយោមពីណាគេប្រពន្ធថាកើតទុកអូយកើតទុកយំសោកយូយូសឹងថាលែងជឿបនជឿបាបអញខំជួយក្មេងចឹងងាប់យូយូទៅងាប់ដោយសាររឿងការងារអញ្ចឹងណាញាតិញោមណាប៉ិនសួរថាងាប់ហ្នឹងដោយសារអីញាតិញោមងាប់ដោយសារអីឥឡូវយើងប្រៀបធៀបនិយាយពីចង្គៀងវាលុតដោយសារអីខ្លះញាតិញោមចង្គៀងអស់ពេញមួយអស់អីគេមួយទៀតអស់វិឆេះអស់អីគេមួយទៀតចាល់បាក់ហើយអីគេមួយទៀតសាត់ហៅបុកត្រូវដែរណាបាទហ្នឹងចូលក្នុងអារឿងខ្យល់បាក់ហ្នឹងហើយហើយមួយទៀតអីគេញាតិញោមមួយទៀតអស់ទាំងពេញអស់ទាំងប្រឆេះហ្នឹងហើយបើគាត់ហ្នឹងអាយុ40ជាងស្លាប់អញ្ចឹងដោយសារអីញាតិញោមមើលទៅដោយសារអីមើលទៅអីអស់ពេញញាតិញោមម៉ែអស់បុនហ្នឹងហើយអស់ពេញបហែលអាចអញ្ចឹងឬក៏ថាកម្មណាមួយធ្ងន់ពីអតីតមកកាត់ផ្ដាច់ជីវិតរបស់គាត់អញ្ចឹងណាញោមណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែដល់ពេលយើងអត់បានត្រៀមសោះអញ្ចឹងដល់កើតទុកវាមិនអីញាតិញោមកើតទុកកើតទុកក៏ខ្លាំងកើតទុកពីណាកើតទុកពីណាមិញប្រពន្ធណកើតទុកខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងទៅកូននឹងចឹងខ្ញុំកណាតមកភាពគាត់ទៅចូលរួមជាធម្មកថាចែកជូនញាតិញោមទាំងអស់គ្នាថានៅក្នុងជីវិតនេះយើងមិនអាចថាយើងរស់នៅបានប្រហែលថ្ងៃទៀតទេញាតិញោមដឹងហ៎ញាតិញោមដឹងហ៎មានអ្នកណាដឹងហ៎អត់ដឹងហ៎យើងអាត្មាលើករឿងជាក់ស្ដែងមួយចោរដ្ឋមន្ត្រីម្នាក់នោះអាត្មាមិនបញ្ចេញឈ្មោះទេញាតិញោមក៏ស្គាល់ដែរមើលដែរដល់ម៉ោង8ត្រូវទៅឡើងសភាខាងសភាគេទេមករើងឯដំទៅណាបាត់មិនឃើញកូនចៅនេះដើររោមើលទៅក្នុងកន្ទប់ឪស្លាប់បាត់ញាតិញោមមើល
ອັດອັດມີບານເມືອອັດມີບານພິບາລອີ່ບິດິດເດອັດនៅក្នុងកតុបនឹងរឹងឆ្កល់នៅក្នុងនឹងទៅអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានព្រះអង្គសំដែងនៅក្នុងភតេក្រតសូត្រនឹងថាអជីវៈកិច្ចមាតបាំងកោជាញាមរណងសុវេបើថាត្រូវធ្វើល្អនឹងត្រូវធ្វើឲ្យហើយក្នុងថ្ងៃនឹងកុំចាំថ្ងៃស្អែកពីព្រោះថ្ងៃស្អែកយើងមិនដឹងថាយើងរស់ឬក៏ស្លាប់ទេថាត្រូវចង់ធ្វើទានទិញកដាក់វត្តឬក៏ជួយអ្នកជំងឺអ្នកណាឈឺស្កាត់ឬក៏ជូនលុយជូនកាក់ម៉ែឪឬក៏ធ្វើបុណ្យអីនឹងរក្សាសិលអីនឹងគឺថាធ្វើឲ្យហើយក្នុងថ្ងៃនឹងកុំចាំថ្ងៃស្អែកព្រោះថ្ងៃស្អែកនឹងជួនកាលសទ្ធាវាអស់ណាញាតិញោមណានឹកឃើញថ្ងៃហ្នឹងអាទិញកដាក់ឲ្យបាន10បាវដល់ថ្ងៃស្អែកសល់5បាវបានអាសធានឹងវាថយមកអញ្ចឹងឬក៏ថាអាលុយនឹងវាត្រូវការទៅណាទៅណីអស់អញ្ចឹងទៅអស់ពេលធ្វើអីញាតិញោមអស់ពេលធ្វើអីធ្វើបន់អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យបាបនឹងវាស៊ីបន់យើងបើត្រូវនឹកឃើញធ្វើឲ្យហើយអញ្ចឹងទៅណាញាតិញោមណាហ្នឹងហើយយកជាទ្រព្យសម្បត្តិខាងក្នុងជាទីពឹងខាងក្នុងជាទៀនក្តីជាសិលក្តីជាសុតៈអ្នកស្ដាប់ធម៌យល់ចូលចិត្តបញ្ញាស្មារតីនឹងក្តីមានបញ្ញាអាចទប់ទល់នឹងរឿងរ៉ាវក្នុងជីវិតនេះមានរឿងតិចឬរឿងច្រើនញាតិញោមជីវិតយើងច្រើនណាស់រឿងល្អហើយរឿងអាក្រក់មួយណាច្រើនជាងញោមអេអីក៏កម្មក្រាស់មែនញាតិញោមដល់ស្រុកនេះហើយនៅតែរឿងមិនល្អច្រើនជាងអញ្ចឹងហើយញាតិញោមហ៎តែមកពីញាតិញោមមិនសូវគិតរឿងល្អដល់បានជារឿងអាក្រក់ច្រើនជាងអញ្ចឹងហ្នឹងហើយប៉ិនគាត់ថាជាធម្មតាជីវិតហ្នឹងវាមានឡើងវាមានអីញាតិញោមវាមានចុះវាមានល្អវាមានអាក្រក់វាមានចំណេញវាមានខាតវាមានគេសរសើរវាមានអីគេញាតិញោមគេនន្ទាវាមានពេលបានសុខវាមានពេលបានទុក្ខវាមានពេលអូជួបជុំគ្នាអញ្ចឹងកូនចៅកកកកាយវាមានពេលអីគេមួយទៀតញាតិញោមវាមានពេលបែកបាក់ប្រត់ប្រាសអញ្ចឹងប្រធាននឹងជួយយើងឲ្យមានស្មារតីរឹងប៉ឹងថាជីវិតនឹងវាមិនញាតិញោមជីវិតនឹងវាអញ្ចឹងជីវិតនឹងវាមានឡើងវាមានចុះអញ្ចឹងវាមានពេលចំណេញវាមានពេលខាតអញ្ចឹងវាមានពេលគេមុនទៅបន់ប្រគេនបច្ច័យវាមានពេលគេមុនទៅអត់ប្រគេនបច្ច័យអញ្ចឹងវាមានអញ្ចឹងណាញោមណាហ្នឹងហើយហើយដល់ពេលយើងមានបញ្ញាទៅអឺជីវិតនឹងអញ្ចឹងវាអត់កើតទុកខ្លាំងទេណាញាតិញោមណាហើយបើយើងអត់បានត្រៀមចិត្តទេដល់ពេលរឿងមិនល្អកើតឡើងវាល្មិចហ្នឹងញាតិញោមលាក់ហ្មងរោស៊ីខាតទៅគូតុកស៊ិកអាត្មាជួបញោមស្រីម្នាក់នៅកែបមុននឹងមកហ្នឹងខ្ញុំកណាជួបគាត់គាត់ថាប្រអស់អើយកណាខ្សឹមខ្លាចជាខ្មោចហើយបបាក់ចិត្តរឿងប្តីរោស៊ីខាតហើយមុខឡើងស្លាក់គាត់ថាទៅណាមិនដែលចេះអាញឹមជាមួយអាណាទេកើតែទុកហ្នឹងវាមិនសមសរោស៊ីខាតទៅអីអីដល់ពេលគាត់ចាប់ផ្ដើមស្ដាប់ធម៌ញាតិញោមគាត់ថាអឺធ្វើម៉េចទេបងបើរកខំរកអស់ពីចិត្តទេបើបានតែប៉ុណ្ណឹងគាត់ព្រមប៉ុណ្ណឹងតែឲ្យប្រឹងទៀតតែឲ្យបានប្រមាណយកប៉ុណ្ណឹងតែគាត់ថាអូដោយសារធម៌ទេព្រះអង្គហើយបានកណាឥឡូវប្រោះរស់ឡើងវិញហើយឥឡូវបានចូលសិលបាត់ហើយញាតិញោមមើលណាគាត់ថាអឺបើរកស៊ីខាតធ្វើម៉េចញាតិញោមយំកើតទុកទៅបានមកវិញហើយញាតិញោមបានមកវិញហ៎អត់ទេគាត់ព្រមទៅមានសេចក្តីសន្តោសទៅបានប្រមាណយកប៉ុណ្ណឹងទៅក៏ស្រស់ស្រាយសប្បាយជីវិតនឹងមានសន្សើមមកវិញមកអញ្ចឹងណាដោយសារអីកម្លាំងអីញាតិញោមដោយសារកម្លាំងអីកម្លាំងចិត្តដោយសារកម្លាំងនៃព្រះធម៌នឹងឯងអញ្ចឹងព្រះធម៌នឹងធ្វើឲ្យយើងរឹងប៉ឹងអញ្ចឹងណាញាតិញោមណាហ្នឹងហើយអនុមោទនីអឺចង់ឲ្យញាតិញោមបើអាចមានសំណួរអីភាសាគ្នាវិញញាតិញោមណាកុំឲ្យអាត្មានិយាយតែម្នាក់ឯងញាតិញោមមានទេញាតិញោមអាត្មាអាចចូលរួមឆ្លើយតាមសមត្ថភាពមានចេះអីទាំងអស់ទេញាតិញោមហើយញាតិញោមមានសំណួរអីព្រោះមានចង់សួរអី
chế ở hết á mà điên đằng vọt mùi buồn chả chế ở linh mà miền đấy nhận nhau miền đấy à ăn miền đấy nhận nhau ừ đại tỏ tiền chăn tập sân nhang nhau à lấy nhận nhau hờ sầm nu tí sân đấy nhận nhau khải lô trăng su ấy nát nhận nhau đó ở nội nhôm su nọ nó được chà chay chui vô micro ấy quạt tịch bàn đấy công ta su hương vô bài cặp chạc nha ba làm chế đấy nhôm miền sầm nu ấy áp nhận nhôm miền ăn miền đấy nhận nhôm ờ nhôm nhôm miền nè ở nội nhôm pro chơi nhôm pro bò ờ nhôm nhôm pro còn xua thà nhôm nhôm dương đừng nói là trong miền gục khné nhận nhôm mền đấy ê nhận nhôm này nhận nhôm xây trong má này còn mấy nhận nhôm bà xây lưu mua đấy trong miền mà là mồm rú mền đấy nhôm đó là ngài à, thà dương đừng nói khné sợ trong man trong miền đấy nhôm đó là môn che mà lự rương mui cho nhận nhôm mà nó xa lựa rương nâng màu đài miền sẽ thay mình nè anh nhìn nhóm thơ thật lọc tiếp tiếp vĩnh đấy ở đây có về nơi về chẳng hạn ngày thoáng ngày chẳng hạn ngày thoáng á nâng này chẳng mà sẽ tu tiết chẳng chăm chăm thì tiết chọc à ờ sẽ thay muối hai nẹ bầm ra nâng thắng mùi anh nơi chú mùi ôm dù ai à lên chê ôm miền đầy thông à mùi anh bình lâm lãng đào bàn bảo vệ anh bằng ná mùi anh vô bảo vệ anh bằng năng ngay hơi bình lâm lãng miền miền đa là với bài bàn mà cái chóp thứ mấy đầy bàn đầy thổm nhìn nhóm thứ mấy bàn đầy thổm rốt và đói rốt ngay thoáng phê là hô bái có ọt hiền chụp đấy khai chảy nhìn nhóm khai ấy khai bàn đầy tù chông rốt đó phê ngay là nghe à xìa tứ ọt cầm lăng phê cả đấy nhìn nhóm cả cho là cố slap tư sẽ thấy nâng vua đấy bà đạo bay mát thật tưng pi mát cọp bà rõ nâng tư nè trong khối ban má nhìn nhóm trong khối bà đạo bay mát tưng bay mát thật tưng pi mát chẳng tư nè ngài à ạn mô tình đi nhìn nhóm đập bà thòn tí tiền nhìn nhóm đó nè ngài ờ chẳng ban bà dương rô xí thôi mà đã rô xí chồng ấy nhìn nhóm rô xí chồng ấy chồng miền chồng bàn này phân là xua thật việc bàn tam dương chồng là hồ tế ở tế về tự tam phòng bôn rồi bà dương nó nhìn nhóm ná nhìn nhóm đang rô xí khát mau bị ấy vậy nhìn nhóm bạp ấy nó mà rô xí khát đằng ấy nhìn nhóm à lấy mũi hướng bạch cho bón hướng dương ắt che mưa tìm xài chẳng anh nhìn nhôm nữa ai mau bị dương tầm nẹt tầm nôm sơ lo chắc tới phân là ba và cam pì ở tây ta no mày hồ si khát đằng ấy ấy nhìn nhôm đằng ấy ấy kình vành kia mũi hướng xanh là già thà ao hái bài tới chía ắt ao vinh xanh là già thà ao chớn bài tới chía ao tinh tới vinh chẳng anh nhìn nhôm nữa nhôm sàn nhà mùi lột ấy mạch tới chăng mấy sàn nhà mấy nhôm sàn nhà mấy mà ắt chăng chô co sang ấy chăng hay đã hay có ắt bán chô vậy nhỉ ủa nó sân ta bà bên nó nhìn nhôm bà sàn nhà hái thở tay mạch chứ nhìn nhôm thở tay mạch thở thưa hai bơ mình chăng ấy có mấy nhìn nhôm
cấm sanh nhà già nãy nhớ nhôm đó nâng ngày anh nâng hướng mùi hay hướng mùi tiết bị khổ bị ăn sẽ mày bẻ nhớ nhôm bị ăn chứ nè hay nơi vuốt nâng sẽ thấy cái muôn luộc bị ăn tới chăn hố ngày hay viên ăn na ăn nay sẽ thấy nâng bậc kiên chẳng han bẩn nát đó ta viết ông bì ông nâng cứ tha ta spay chú hay nâng co cả cho nghe nhận nhồm luộc vào vinh mua mai đó là thật là mấy bàn chân tham áo bì ông ọt bọn nhận nhồm à ngay xem kia bực kia sao ta là bỏ chứ ngay đà là ngay bì nè ông tư nâng sao ta là bỏ ăn chân sẽ thấy nâng ọt sẽ bài chất ọt chỉ đẹp là chờ mũi với miên bê miên bọn chân đấy ná nhận nhồm ná bà ọt bọn tới mơ múc và chốc vô mong đưa ọt chủ chật xót mù luộc ọng nâng chẳng tài hay bà tha ọng nâng miền bọn tới mơ tới đứa thách cua ở rộp an cua ở chìa thla chẳng á nó nhận nhôm ná nâng ai ạn mô tình đi nâng ai nhận nhôm chơi miền xùm nuôi ấy tiện đẹp thế nhận nhôm ờ nhận nhôm chơi bò khana ơ chắc ở lòng con môi xùm này và ờ mấy ban côn lo nẹt khá ban côn lo nẹt khá ban côn mình lo chẳng ai nhận nhau mà ờ nặng ai nhận nhôm sẽ chọn ban côn lo tặng ọc này nè nhận nhôm đó đang là sùn này ọt côn nó bạch lái đi chơi thay mai chỉ miết chun nhận nhôm ti ti chân á lấy nhờ bà ở bục mà đài nâng miên cun thô lõ mai ơ nâng đăng khó đăng thở đăng bôn đăng bát hiến sốt bàn lõ chân tức phía chớn côn đai mò srei chứ mùi nâng ở bục mà đài nâng có phía chớn có lõ chân tức tạm nâng chân á nắc mày giống miên phía mùi khai chân năng ná mày ấy nhận nhộm khổm nâng bắt nó vì mình bật cọt tầng ọ chân ấy ná nhận nhộm á vì miên tạo về miền nề lại chẳng tận đại, bên này tam buồn, không phật sát sanh năng cồn miền bảo màn và phết nhận nhóm cồn, miền bay miền ấy khác, miền à tệ chia tận bót, miền à nụ chia tận bót, miền à vẽ chia tận bót, tham ăn lược rương mùi cha, sẩm đại chun nát lục này muốn tới bờ tây phu mì, hay lục chụp rương nâng toa kinh giấy bạc lục, tham miền pi nẹ nắng mật phẹt nè hay cá nóng cro đôi sờ máy pol pol chăng có thay sờ ấy nhìn nhôm có thay sờ ấy thay sờ mía hay từ chơi có à sờ lạnh nắng ban mà cả bóng màu ấp à, tuần ban song vinh phong dép ta sờ lạnh mũi để chơi có kê nắng là mày chơi nhìn nhôm chào cô các nó khơi hưởng ấy nhìn nhôm nó khơi hưởng ấy nó khơi như anh chỉ bèn cô vì ở toàn song phốc cướp à rắm vul pe môn slap tới cào chía đằng cào chía ấy gì này không đằng ấy cào chía muốn nộp tế hạ sầm lạnh nâng à mà chẳng có nâng hỏi tăng bị đằng đây mau pe ná phải men muốn sầm lòi đằng muốn ấy nhìn nhôm đằng ấy muốn chul thà anh ao ta thông láng anh chul rồi chứ nè đằng bây giờ ấy nhìn nhôm giờ ấy giờ lôi xong à sầm lạnh hơi miên tê chua lôi chua phẳng làm bây giờ lôi mà xong à thay cò nằng đắp đi cho mà đá chua lấy viên miên chén viên miên ấy nhận nhộm viên miên tránh đắp đi mũi à sầm lạnh nằng vì chạm tao vì tránh lên cái chua chặt thề pua thề ấy chân và cạch và cân móc mua máu chặt bọc muôn mà nhận nhộm mở chặt bọc muôn dù một té giờ một bó nằng bái tiền tặc nằng hai cái bấy mau bị si sợ si si mày với bên lưng nghĩa vì mà họ ấy nhận nhổ vì mà họ ấy
vì mà hộp phật tắc đà mó đập đà đà mó chua ăn ấy nhìn nhóm chua ăn ấy chua ăn muôn nâng tới à muôn nâng tha à nhòi chua chanh cái chạ thử hói à mà chạ bầu hói đó là lỡ mà chứ nhìn nhóm có bấy chua ăn thiết ơ chỉ vật đi về tình điên mấy trong khối muôn nâng cái lấy mưa khơi nháy trong khối kì khơi cái bấy nâng nhìn nhóm đó slap tới cao chí ấy nhìn nhóm cao chí cái bấy nâng tư nè à rộm nâng á cao chỉ cái bấy tăng pi cái bấy nâng đăng cái đây pena mau nhiệt nhô mau đa tật tật xia chỉ mũi à mà cha nâng tật xia sờ lanh mà cha nâng na dẹp ở đào pin mũi kê mà tính kê mà to thay vô cái bấy nâng à cái bấy tu nhiệt nhô khơi khai dương à cái đào cái bấy lụa tam thay lời nhiệt nhô sọc khơi nhẹ ở nhiệt nhô mà đại tử à đăng cái hay nơi sọc bị đào ấm nơi phu mía coi chừng này kê vô chỉ piem pi chăng hay kê đặt đặc co của bấy nó không chỉ piêm nó hay kia vô ấy đóm nhìn nhôm vô ấy kì vô bật thấu đóm cái ba lá tinh tinh của bấy hơi nó ngay nhìn nhôm vô lấy hơi pi nẹp vào đây một cuốn vừa tầm nào máu luộn cò đã luộn có ui sọc kia ấy của họ mẹ nó sọc đấy nó vô cái bấy máu sầm lấp nơi cả đá vì trong hơi mình vô ấy sầm lấp tới đạn nơi trong vậy kia nè cái ba lớn ở bảy cái ba lớn nó à ngọt á hay đó cái bấy nó mưa tới khơi trong khỏi mưa khơi pi nà cái trong khỏi kể nhận nhộm pi nẹp đây mà buồn nó tới sập tới cáo chỉ côn nó không thấy pi nẹp đây buồn nằng đó hỡi ta sốt máu nhòa là hôn nhận nhộm thấy chu pi nà cùng bàn này khai hưởng ấy nhận nhộm khai hưởng ấy kia sầm lắm hỡi ở trên giấy tới cất tập pi nhòa cất tập pi thấy nó à bốc nó đau hở khủ mò ai hơi thơm mách ở côn chê hình dậy, à dụng bờ chân nam ở chê hình dậy, đau trong khối đạch chất sông, sông mà bụng nhìn nhộm đang sông ấy vậy, côn phổ hả nông thà, ơ sông co mà gặp bông ôi, ơ thà ôi, côn ơi, côn ai vô mà tè có bán ấy, ôi tình dậy mà thay côn ai vô mà gặp bông, ta thưa ấy thà ơi, ơ xong chụp bẹn co mà gặp bông cái bây chiệt ấy sông vô tới cái nhìn sông vô tới kìa giờ tôi xong mẹ ná ơ nó đắc mà tê tôi đạn nó mục tê nâng bà đòi hai cô nó cho máu ăn ta mất phẻo hai món ưu tì hoa chả thăm chơi hai thì xa phùm biên á ưu tì hoa à sao cô ấy cho máu anh xong có anh chả bẻ anh bây chia đấy xong mà rui thế à hai cho máu đắc mẹ anh tui nâng hí mẹ hai anh à chẳng hí à sao cô ấy nâng á anh chả bẻ anh chỉ biết coi anh mà có phong ảnh tao chỉ mua này bao anh tao chỉ cua ảnh lũ anh từ ôi kiểu vay các bà là lỡ anh mới tới job cam anh du na ơi dạ anh xong so ngày hao rồi này nhân vô chỉ biết này cái so ngày hao hao thế này bên thay trong vậy sờ rộp màu vinh thành vậy su nhiệt nhôm su nó hiện về anh tiếp bên là lượng chỉ rương chứ hỏi ban bị trà nà được à khnía nó nhôm nát chun cá nó dướng với chỉ bẹ vẹ vân chỉ mùi kê nó nhiệt nhôm nát vì mình đang chụp bẹ anh nam mau pin đây hộp hội sắp chiết mà hỏi vô vô dương chụp bẹ kế à kế nó một cao chị ấy nhìn giống cao chị ấy cao chị côn anh này tăng bị tôi máu lụa te lụa sờ bay thông láng châu cúc châu chụp vạ đi tới anh nâng lụa te lụa sờ bay đam bay ấy nhìn giống đam bay côn nâng từ tiệt từ à nâng à chẳng à chẳng bật tham nhìn nhôm trong bàn côn lót mà chấm miệng tí đi cho ấy định vậy phép hư côn lò na bên là sầm khán cứ mai ở thằng pi nẹt thở thui chi ấy sẵn nhận nhau là bảy bàn côn lò nô lò bờ nó không thua tiết đôi bây giờ sầm sam put nó muốn nó phải đệ sân thị nó mưa mai ô mai ở nó lò ấy mai nó lò ấy luộc miền priority bờ luộc na luộc miền option chấm rơ bờ luộc bờ mai ở lò ban luộc máu bàn lỗ màu cờ chỉ mùi chẳng tê và đa để cho một bị than xua chia à tệ chia được bớt nó cái mưa mỏng anh từ cờ chỉ mùi nè na mai na lỗ bàn anh từ cờ chỉ mùi chẳng ấy nhớ đấy chẳng là ngày hơi bớt thà dương bài lao bao lại đây đấy à côn ngọt một tạm lời phật xẻ nó màu cờ chỉ mùi dương ấy mình chẳng từng ở đây dùng cả côn thà kia lỗ chẳng đây nó nhớ nhớ nát anh một nì nhớ miền sầm núi thì đấy nhớ à hãy nhận nhôm sẽ đám máu ngay chậm chơi nhôm sẽ đám miên tơ xa mà mắt thì mắt nhôm quật chui nát này điệp chồng tầm nào màu ô xà lý năng
ញាតិញោមមានអីទៀតដែរញាតិញោមមានសំណួរអីទៀតទេមានទេអើបើអញ្ជើញញោមអញ្ជើញបាទនៅត្រង់ឯងពេលហើយនឹងឆាយចេះនិយាយតតាំងមួយគ្នាដូចមោហាមួយគ្នានោះហើយខ្ញុំកណ្ដាលឆ្ងល់ទៅធ្វើភាសាអីនិយាយភាសាអើអូនឯងអើញោមមកញោមអញញោមសួរអញ្ចឹងអាត្មាដឹងទៅសួរពីណាញាតិញោមដឹងរឿងដឹងអានញាតិញោមញាតិញោមញាតិញោមខ្លះប៉ែដឹងញាតិញោមខ្លះអត់ដឹងអាឆ្កែវាស៊ីអីឆ្កែស៊ីអីញាតិញោមឆ្កែស៊ីសាច់វាទៅស៊ីស៊ីទៅគេវាយពងបាំងបាក់ជើងបាក់ដៃមកដល់អាប៉ពេវាស៊ីអីញាតិញោមស៊ីអីស៊ីស្មៅដល់ស៊ីស្មៅប្រាជ្ញាគេនេះចង់គេវាយទុំតាំងមករត់ផាស់កញ្ញាមកដល់ពីរនាក់ហ្នឹងវាដេកក្បែរគ្នាយូរយូរវាសាងមិត្តភាពគ្នាឥឡូវវាដោះដូននយោបាយគ្នាឆ្កែហើយនឹងប៉ែហ្នឹងណាវាថាបងឆ្កែបងឆ្កែឯងចេះយើងរកល្បិចរស់ទាំងអស់គ្នាណាបងឆ្កែឯងទៅកន្លែងស្មៅហើយទៅអីទៅធ្វើអីញាតិខ្ញុំទៅអីបងឆ្កែឯងពួមស្មៅមកមានអាណាគេដឹងថាឆ្កែស៊ីស្មៅទេយល់ទេញោមយល់ទេហ្នឹងហើយហើយបងប្រពេអាចទៅអាកន្លែងគេកាប់សាច់ទៅហើយទៅពួមសាច់មកមានអាណាគេដឹងថាប្រពេស៊ីសាច់ទេមិនចឹងញាតិញោមណាហើយពីរនាក់ហ្នឹងរស់នៅមួយគ្នាបានញាតិញោមអីមិនធម្មតាទេណាយោបាយរស់រស់ណាហើយដល់ញោមសួរតាពីរនាក់ហ្នឹងធ្វើម៉េចញ៉េជាមួយគ្នាកើតអាត្មាមិនដឹងទេញោមខ្ញុំនឹងនិយាយភាសាអន្តរជាតិអីវិញញោមណាកែហើយបបែនោះខ្ញុំដឹងនិយាយធ្វើម៉េចបានយល់ប៉ុន្តែក្នុងរឿងវាថាវានិយាយគ្នាបានអញ្ចឹងខ្ញុំយល់ទេអញ្ចឹងយល់ទេយឺរឿងហ្នឹងហ្នឹងហើយអាត្មាបង្ហើបរឿងហ្នឹងមកប៉ុណ្ណឹងទៅចាស់ញាតិញោមហ្នឹងហើយអនុមោទនាមានអីទៀតទេញាតិញោមមានអីទៀតទេអស់ហើយអលីញណាញាតិញោមណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងចាំជើញញោមមានប្រសាតិចប៉ុន្តែមុននឹងតាមជើញមុននឹងបញ្ចប់នេះជិះយាយមកខាងមុខសិនមកជិះមកខាងមុខណាហ្នឹងហើយមុននឹងបញ្ចប់នេះគ្រាន់តែសូមថ្លែងអរគុណដល់ព្រះអង្គគ្រូចៅអធិការខ្មែរមែលប៊នហៅវត្តកដាលចឹងហ្នឹងគ្រូណាវត្តកដាលក៏បានវត្តកដាលវត្តតូចក៏បានប៉ុន្តែឈ្មោះផ្លូវការវត្តខ្មែរមែលវត្តខ្មែរមែលប៊នអាណាវត្តកដាលក៏បានវត្តតូចក៏បានវត្តអីទៀតបានទៀតវត្តខ្មែរមែលប៊នណាហើយសប្បាយចិត្តបានជួបកណាប់គុណចាស់ញាតិញោមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយសូមអរគុណញោមសេដាដែលបានជួយខ្លះខ្នៃរៀបចំដំណើរធម្មទេសនានេះវិលងាយបានមកក្រែញោមនៅវត្តអេសានមានជ័យជួបមួយពុទ្ធបរិស័ទនៅពេលយប់ចឹងសូមប្រគេនបុណ្យកុសលជូនបុណ្យកុសលធម្មទានណាញាតិញោមញាតិញោមអាសាបានស្ដាប់តាម Facebook អីណាញាតិញោមណាហ្នឹងហើយញាតិញោមស្ដាប់មើលច្រើននៅក្នុងហ្នឹងទាំងក្នុងទាំងក្រៅទាំងអាមេរិកទាំងអូស្ត្រាលីទាំងនៅញូហ្សេឡង់នោះទៅដល់ប៉ូឡូញទៅដល់អឺរ៉ុបអីណាណោះញាតិញោមហើយអាត្មាថាអីម្យ៉ាងដែរបានញាតិញោមស្ដាប់ទៅគាត់ថាអូយព្រះអង្គអើយបានធម៌ព្រះអង្គហ្នឹងចេះតែជួយកុំឲ្យពិបាកចិត្តស្មុគស្មាញអញ្ចឹងណាញាតិញោមណាជាធម្មទានទៅហើយក្រុមនេះគេជួយថតក្រុមនោះគេជួយថតអីខ្លះចឹងទៅហើយចេះតែផ្សព្វផ្សាយទៅទៀតទៅញាតិញោមក៏ជួយឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងទៅក៏បានចេះតែផ្សព្វផ្សាយបន្តចឹងទៅទៀតទៅណាញាតិញោមនៅនេះធ្លាប់បានមើលរឿងដងរែកអត់ញាតិញោមធ្លាប់មើលហ៎អត់ដែរមើលចឹងអត់អីទេចឹងសូមប្រគេនបុណ្យកុសលជូនបុណ្យកុសលញាតិញោមទាំងអស់បានសេចក្តីសុខចម្រើនអនុមោទនាហើយជើញញោមសិដាមានប្រសាសន៍តិចបោះជើញសូមអរគុណអូបងបងប្អូនមីងទាំងអស់ខ្ញុំសូមគោរពបងគ្នាចាំមិនចាំចំណាយពេលខ្លាំងព្រោះចិត្តដល់ពេលជាងហ្នឹងអញ្ចឹងគ្រាន់តែថាពេលវេលាដែលរៀបចំនេះគឺមានលក្ខណៈបឋមខ្ញុំបន្តិចពេលវេលាខ្លីដោយសារថាជាបឋមនេះគឺប
ông cha kru cho nên bốn ông chị lại cái này ai bị chôn tì ta đã xa tha chia đồng nào lấy tì mùi chân nhóm cái này có tu xong rồi ông tha ta xong chạy về với lý chạy chạy chú bóng phô niệm bật tình ông ta sẽ làm bình chất clip ở rung rồi bóng phô ông ta Facebook nâng có nâng YouTube hai bóng ông có bình chất tình lý bạc chùm hò tới là lấy bình bực đang Sydney, Queensland hay Adelaide tiện hay nơi Melbourne nữa chẳng mà toàn cột cái lại tiện tiện thế tại sao về với liên tích chiên pi sắp đang chẳng chẳng có sốt thay nhưng mà con và ông chắc cũng không đáy để bắt đầu bài tiên tế đó bóng ổn định ngọt để bán chụp chung về được ngay đi chẳng sông thay nó còn chia ná hay có sông thay nhưng mà con chụp của các phòng đáy để bán tôi sẽ phát công cho ông nên không bật tiêu sau mình chẳng ហ្នឹងហើយអរគុណច្រើនអញ្ចឹងអរគុណអនុមោទនាបុណ្យញោមស្រីដែលគាត់ជួយរៀបចំដំណើរនេះមកបងហើយតាំងគ្រួសារមានជំងឺទៀតស្រលាញ់ហ្នឹងនៅពេទ្យណោះអត់បានទៅប៉ុន្មានថាទេបានព្រះអង្គគ្រូវត្តឯសានមានជ័យទៅទទួលហើយមិនបាច់ញោមទៅទេអញ្ចឹងជូនបុណ្យកុសលដល់ញោមស្រីហើយនិងស្វាមីឲ្យបានឆាប់ជាពីរោគពីពៀនណា សូមអនុមោទនាបងប្អូនអរគុណច្រើនចាប់ធម្មទេសនាប៉ុណ្ណឹងចាស់អរគុណមានអីដែរអរគុណអញ្ចឹងយើងបញ្ចប់ប៉ុណ្ណឹងហើយញាតិញោមមានចង្ហាន់នឹងបង